Hola, estamos aquí en el Lancer. El código que te marcó el tablero fue el P0011. Se refiere a la válvula BBT de admisión, que sería esta válvula. Esta válvula voy a darle un servicio y con el cambio de aceite espero que se solucione el problema. En el caso que no se solucione, que siga marcando el código, habría que reemplazar esta válvula. De estas válvulas lleva dos. Una lleva aquí en el múltiple de admisión y otra la lleva acá atrás en el escape. Ahorita la de que se está refiriendo es a la que acabo de retirar, que es esta. Esta le voy a dar un servicio, lo que es una lavada. Y una lavada y a ver si soluciona el problema. Esas fallan pues ya por uso o por la eficiencia del aceite. Entonces espero que se solucione con el servicio, si no habría que reemplazarla. Saludos.